Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمات والمسلمين، jamaah Majelis Taklim Masjid Raya, semoga semua kita diampunkan Allah. Kita berharap dan sangat takut, berharap amal kita diterima dan takut amal kita ditolak. Perpaduan antara harap dan takut itulah yang akan membawa kita semakin khusyuk beribadah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Babali baju rayo, Bu. Waduh. Kue rayo lah buek. Alun. Yo itu ikiknyo kadang-kadang di awak di kampuang ko. Baju rayo, kue rayo. Ambo dulu samaso ketek, dek urang gaek ko urang ka parak. Jadi, pitih ko sarik dapek. Bulan Rajab tu lah babali kain, dahulu kan ndak ado baju siap kan. Bali kain bantang ka tukang jaik. Atau lah siap baju tu, lamari ndak ado tu doh, iduik bansek, ndak ado lamari. Ado peti ketek, bamasuakan baju tu ka sinan. Sakali sapakan ambo caliak jo tu, basorong jo. Ko bukak liak lipek liak. Tu basorong lo liak. Cuy tu nah gadang ati pakai baju baru. Kalau apak-apak ko pakai bini baru gadang atinyo. Lai sehat se ibu-ibu, ya? Kita baca Al-Quran pada pagi ini untuk kajian kita, surat Yasin ayat 36. Surat Yasin ayat 36. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sadaqallahul azim. Artinya, Maha Suci Allah yang telah menciptakan segalanya berpasang-pasangan. Dari apa-apa yang tumbuh di muka bumi, dan dari apa-apa yang ada dalam diri manusia, dan dari apa-apa yang tidak sampai ilmumu ke sana, yang tidak kamu ketahui. Nah, salah satu ya. Ambo tanyo ka ibu-ibu, caciang ado ndak basuami? Nah, itu tamasuak ndak kito katahui. Tapi dek manusia ko manggali-manggali, cacing itu ndak ada suaminya. Cuma Allah, maaf ya, menciptakan dua kelamin. Sebelah kepala dan sebelah ke bawah. Begitu saja cara cacing itu berkembang biak. Jadi Allah tu berbuat sekehendaknya. Tapi kalau kita manusia, ya kan? Tapi Allah menguji orang yang sangat kuat imannya, tanpa bersuami itu beranak. Siapa beliau? Siti Maryam. Ha, tu dek imannyo kuaik. Kalau urang biaso gilo tu, Bu. Sabab urang manyoraki sabalik, urang ndak picayo ciek yo tu. Iya kan? Kamu wanita yang tinggal di mihrab masjid, tapi berbuat zina. Ndak balaki baranak. Tapi imannya luar biasa. Jadi orang yang dapat ujian berat itu imannya luar biasa. Makonyo kalau awak ndak ado diuji-uji, atau ndak picayo Allah jo iman awak tu, ndak paralu na diuji paja. Ya kan? Semakin berat ujian datang, tandanya iman kita semakin meningkat. Sampai kini masih banyak orang yang belum mengakui bahwa Nabi Isa itu lahirnya dengan kekuasaan Allah. Ya kan? Itu nan paling banyak urang di dunia ko kini. Manuduh Allah sebagai Tuhan Bapak. Ibu-ibu tahu bara jumlah urang Katolik di dunia? Kalau di Indonesia, kecek awak kan banyak Islam. Nah, kini dunia. Alah ibu maetong bara urang Katolik di dunia. Garis besarnya saja 5 miliar. Orang beragama lain hanya 2 miliar. Penduduk dunia diperkirakan sekitar 7 miliar. Jadi, urang nan manuduh Allah baranak tu banyak. Iya kan? Di yang batil itu juga dibiarkan oleh Allah berpuluh-puluh tahun. Untuk apa? Ndak baisi narako. Ibu-ibu ba pangana ingin masuk sarugo atau masuk narako? Samo, Pak. Iya kan? Pertama, jangan persekutukan Allah. Itu komentarnyo baru tu kaji. Nan ka ambo sampaian ndak itu doh. Sabab awak kalau ndak ado akidah dipersekutukan Allah, banyak na ibadat ndak ado gunonyo, abih. Sakali ari paneh, batahun-tahun ari paneh, sakali ari ujan, lipuik tanjuang jo pulau. Runtuah tabiang jo pamatang. Itu akibat dari kita tidak mentauhidkan Allah. Ha, tu mangko paralu tauhid ko dulu. Nah. Allah tadi menyebut kita hidup ini berpasang-pasangan. Siang, pasangannya malam. Ujan, pasangannya paneh. Susah, pasangannya bahagia. Gembira, pasangannya duka. Ibu sedang bergembira kini atau sedang berduka? Ha, mandanga salam partamo tadi lah jaleh dek ambo. Baso jamaah Majelis Taklim Masjid Raya ko sadang gembira. Urang kalau ndak gembira, ndak talakik basikek, ndak talakik babadak. Iko lai bantuak mancik kalua di tapuangnyo nampak. Ya kan? Ha, itu tandonyo urang gembira. Kaum muslimin, para jamaah, laki-laki pasangannya perempuan. Ha, maka untuk itu, laki-laki perempuan yang sudah menikah itu sesuai dengan ayat mengatakan di dalam surat An-Nisa itu, agar orang menikah itu tenang, sakinah. Nah, tenang itu ba, sasuai rueh jo buku, saukua batuang ka janjang. Antara suami istri itu cocok sataruih, itu nan ka mambuek tanang. Lai dapek di ibu pantunnyo? Ha, bia den tunjuakan. Ha. Si muncak mati tarambau. Tapi ndak muncak pangurus Masjid Raya tadi. Ndak itu doh. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambawa ladiang, lukolah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Baa mangko tabiang tagok dek ado aua? Baa mangko aua ndak tumbang dek ado tabiang? Jadi, ibu ndak bisa membanggakan ibu yang berperan penting di rumah tangga. Suami juga begitu. Ya kan? Ha, begitu juo. Kalau ambo mangaji jo apak-apak, ambo betul, jan basilanteh angan si apak jo urang rumah. Inyo nan tahu, salero anyang rawan, nyo pandai mambuek. Anyang rawan tu lamak, Bu. Iya kan? Ha, inyo pandai mambuek. Alah, kalamai gegek nan dari anau tu baitu. Santiang buek. Tu kopi panggang. Basiram kopi jo aia angek lu, atau babuih baliak. Ha. Ibu-ibu nan pandai buek. Ya kan? Ha. Ibu-ibu juga begitu. Suami itu apa? Junjungan kita. Caliak dek ibu, kacang panjang bara nan ka suburnyo kalau ndak bajunjuang, Pak. Ah, tu kutiko kacang panjang tu mudo, kalau lah gaek, kalau lah mati junjuangan biasolah. Ya. Biasolah. Ha, tu. Jadi sakinah itu saling menghargai kita suami istri, tidak saling menyombongkan diri, tidak merasa kita yang paling berperan di rumah tangga itu. Ya kan? Sebab kita itu saling mengisi. Perempuan diciptakan Allah dari tulang rusuk. Tulang rusuk tu di muko atau di rusuk? Ha. Ba mangko ndak dari tulang dado? Ba mangko dari tulang rusuk? Karena perempuan itu mitra bagi suaminya. Inyo mandampiangi suaminyo. Tu mangko urang basandiang tu, anak daro sabalah kida duduak, marapulai sabalah kanan. Lai dapek dek ibu pantunnyo? Ah, bia den tunjuakan. Anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo. Sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo. Ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Mudah-mudahan anak daro jo marapulai ko, pergaulannyo bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, samo masuak sarugo kaduonyo. Bara lo rancaknyo papatah adat tu. Untuk menghubungkan silaturahmi yang aman antara kita suami istri. Ya kan? Jadi kita ndak boleh saling membanggakan diri. Kemudian para jemaah yang terhormat, menikah itu adalah membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum-hukum Allah. Kalau dapek, kok indaknyo carai buliah ko mah, sadang Nabi se carai. Nabi carai tu liau nan tak elok atau bininyo? Jan sembarang tuduah ibu beko. Kalau Nabi ibu kecek ndak elok, parah ibu nanti. Nabi tu Allah se mamuji akhlaknyo. "Wa innaka la ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Kedatangannyo, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Untuk alam semesta, rahmatan lil, ndak tangguang-tangguang Nabi. Ya kan? Jadi yang salah itu istrinya. Nah, tunggu carai. Ah, tapi kok di awak, bausaho awak lah jan carai. Kok ka carai sarupo jo ambo ko, sia carai mati. Dahulunyo dari awak tu ka baa. Lai dapek dek ibu pantun urang kamatian bini ko? Ndak. Ah, bia den tunjuakan ciek lai. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarek aia mato, ka Allah sajo bakaduan. Ka diganti umua lah 70, tangguang lah. Biko 2 ari sudah bini mati. Jadi saba sajo. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, jadi yang masih muda-muda atau yang telah tua, tapi tetaplah bahagia, suami masih hidup. Ado urang lah tuo carai, Bu. Malu awak jo cucu. Laki kami tu nyinyia, Ustaz, tu lah biaso tu, cilako mudo rambang, Bu, cilako tuo nyinyia, biaso tu. Saba sajo awak. Iya kan? Adonyo kadang-kadang mintak uruik, diuruik kareh bana je. Nyo lah tulang tu, tu sakik dinyo. Ah, tu baa. Oh, saketek se awak gesek, ndak taraso doh, maleh kau mauruik den. Ado se nan salah tu mah. Ya kan? Sabar menghadapi suami yang telah tua seperti itu. Ya kan? Tu kok pai ibu raun, bao liau. Ya kan? Awak ka raun jo otonyo mah. Bao liau, jan ditinggaan. Ndak ka lamo ge ibu mauruik suami gaek tu, sabanta mati mah. Nah. Iko kadang-kadang ibu-ibu ko nyo pasan di anak ka Malaysia, pai se. Ya kan? Pai se, batinggaan se suami. Ya kan? Ado ambo caliak urang dulu ditinggaan istri ko. Nyo ndak sagalo ndak pandai, piriang kumuah se lah tinggi ko di rumah malakik istrinyo pulang. Ndak nyo basuah-basuah. Kakinyo lamah sabalah. Baa keceknyo kau basuah-basuah piriang, eh? Alah baungguak piriang. Hah? Kadang-kadang lai ado toleransi istri ko. Dah, ko lah nyo kiriman sio pesawat di anak awak di Kalimantan, ayo. Katonyo pai uda sakali ko lai, uda tingga se di rumah taruih. Lah gadang lo ati baliau ko. Lah kau bali tiket beko, dah. Kok pai uda ko sia bari makan kuciang awak. Iya kan? Alah tingga lo gaek ko jo kuciang nan jadi. Tu bapolok-olok tu suami. Pau. Ya, yang saya katakan tadi, awak samo jo aua jo tabiang. Kemudian yang kedua, suami istri itu pasti ada berselisih paham. Manga urang biaso, ustad ko se ado. Iya kan? Bab itu nyo manusia, nyo punyo nafsu, nyo punyo syahwat, nyo punyo hawa. Ada kadang-kadang emosi menggelegak, kadang-kadang sampai naik darah ke kapalo. Ndak itu? Nah, biasa. Emosi yang seperti itu jan dipatamuan kaduonyo. Kalau suami kareh, saba-saba. Apak kau je, kan kasa tu. Sadang ayah awak se ndak ado mitun awak. Dah, jan ebak sabuik jo apak, liau lah maningga, badoso awak. Itu se jawabnyo. Amak kau, amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai beko. Pandia kau, ambo lah PSD nyo, uda lai kuliah aja lah ambo. Ya kan? Itu saja. Ya kan? Gilo kau. Yo malang lah uda dapek bini gilo tu, bah. Itu saja. Jan apak ang lo kenyo. Ya kan? Kalau apak ang lo kecek, bacakak jadi. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Kemudian, tahu dengan tanggung jawab dan hak, hak dan tanggung jawab masing-masing. Apa tugas suami kepada istri? Kata Nabi dalam hadis beliau, "An tata'amaha idza ta'imta." Berarti walaupun istri itu kerja dan bergaji, membiayai rumah tangga tu bukan kewajiban istri. Tapi kalau membantu, tu ndak baa. Itu saling membantu, urang lain lai apolai suami awak. Kok sayuik gajinyo. Ya kan? Tidak boleh seorang suami yang istrinya bekerja, kau gaji kau kan lah adonyo mah. Ajo gaji uda nan ka diarok lai, manfaat nan salah itu. Jangan. Seorang suami ndak boleh begitu. Dia itu kepala rumah tangga, harus bertanggung jawab. Dengan masalah apa saja. Masalah istri ndak sambayang, jo anak ndak sambayang, itu suami nan diingekan di Allah. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu. Kalau manuruik ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, bialah istri ndak pandai mamasak dari ndak pandai mangaji. Baa manuruik Haji tu? Ha. Iya kan? Labiah-labiah kalau istri awak nyo karajo, nyo ndak ka bisa jo mamasak, do mambali samba, eh. Iya kan, labiah-labiah di bank. Kalau padusi karajo di bank, Bu, tutuik buku tu bisa sampai pagi bisuak. Kok ndak saba istri, susah. Ndak saba suami. Ndak ado jam kerja nan bisa karajo pulang capek tu. Ah, tapaso mambali samba. Ndak talakik manggosok baju, baanta se ka laundry. Iya kan? Nah, ini para jamaah. Ambo caliak anak ambo kini tu, tiok sabanta dinas kalua daerah. Mujua suaminyo lai swasta. Sangat berperan suaminyo tu di rumah. Kalau ndak ado lah suaminyo tu di rumah maurus anak, bapetai. Ya kan? Jadi ndak bisa kita itu saling mengklaim diri kita, "Saya yang paling penting di rumah tangga ini," ndak boleh. Ya kan? Nah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu baliak. Tadi kan lah ambo sabuik. Ba mangko padusi ndak dari tulang dadonyo ciptakan dek Allah. Ba mangko dari tulang rusuak. Jawablah, jan takantuak jo. Kalau dari tulang dado, padusi ko nyo dahulu sataruih dari lakinyo. Inyo nan jadi rajo di rumah. Nyo parentah se laki. Ah, dari tulang rusuak tu mitra, ka mandampiangi, tampek baiyo, badi dinda tu. Hanyo pacik bau sajo, iyo dak, bisuak pi baralek, buek baju saroman yo dak, baju papa mama namo. Ha, buek baju saroman pi baralek. Saroman namo no di Bukittinggi ko. Baju saroman. Nah, turun dari oto, bapacik bau bini tu malakik ka tenda. Padahal rumah cakak lah mah. Adi pacaliak ka urang baso awak lai Ya cakak-cakak bulu, cabuik bulu ayam tu. Ya kan? Kusuik bulu, salasainyo paruah baliak. Kusuik kapak, salasainyo jangkie. Kusuik banang bacari ujuang jo pangka, salasainyo. Asalkan tidak emosi dikemukakan. Hah? An tata'amaha idza ta'imta. Kebetulan kami lai ado bapak-bapak siko ko. Magiah makan istri tu kewajiban awak. Wa taksuwaha idza iktasaita. Menyiapkan tempat tinggal, ya kan? Membelikan pakaian. Kok mamiliah nan ma nan katuju, atau ndak baa ibu-ibu tu? A pitihnyo dari apak, apak-apak. Artinyo, wa taksuwaha idza iktasaita. Baitu jo rumah. Malah kalau di Arab, Pak, labiah barek lah nyo mantarapkan Islam. Iya kan? Mangko lamo urang Arab tu babini. Batu, nyo harus mambuek rumah gelo. Nan laki-laki ko. Ah, peralatannyo di rumah tu sasuai jo kemampuan. Kok kurisi rotan nyo bisa maliah lah. Ya kan? Meja makan nan murah tu sia lah. Pokoknyo ado di rumah tu. Alah cukuik beko, ah, baru inyo nikah, sasuai jo pilihannyo, lah sasuai timba baliak, ah, istri ko tingga naiak se ka rumah. Kok nyampang tajadi ndak kecocokan lah batahun-tahun, istri ko nan diantang ka rumah amaknyo baliak. Anak nan lah tado itu suami mamaliaro. Karano anak tu anak suami. Habis tu, ado awak tabaliak. Sudah laki-laki nan dilamar dek padusi, ah, mintak uang japutan lo. Ya Allah, ya Tuhan. Tapi di Bukittinggi mungkin lai ndak ado, ndak? Ha, di Basona ndak ado. Di kami, bu, mambuek rumah, yo indak untuak nah bini jolong awak ka nikah tu. Nanti, di ambo lah duo ambo buek rumah. Piyo sudah nikah, ya kan? Ha, taungguak lo pitih dulu. Di Padang ciek, di Baso ciek. Cuma ibu tu ndak dapek tingga sinan lai, nyo lah pai. Ya kan? Dapek lai. Tapi lah 20 tahun mauni rumah tu. Kalau rumah di Padang lah ampia 40 tahun. Ha. Ado urang sudah mambuek rumah, mandoa pagi, tangah hari mati. Ndak lalok sinan lah. Tu, tu. Ambo syukur juo lah lamo rumah bunyi. Ha. Ya kan? Alah lamo-lamo, sasudah tu baru dibuek rumah. Kan baitu. Kalau di rumah-rumah bagonjong, Bu, biliaknyo baririk kan? Ha, tu ado sindirannyo tu. Untuak sumando nan masuak jadi sumando urang sinan tu. Kalau jolong nikah awak, iya kan? Awak nan paliang gadang, bini awak tu, itu anak mintuo awak nan paliang gadang. Ya kan? Ah, kemudian awak di biliak nomor 1 tu nan di ateh. Ah, tu biko ado jo adiak padusi ka nikah ciek lai. Ah, awak nyopon di mak rumah tu, "Stan, yo, adiak lah dapek jodohnyo mah. Ah, Stan di biliak nomor 2 lai." Ah, ado jo adiak ka padusi ciek lai di biliak nomor 3. Ado jo adiak padusi ciek lai biliak nomor 4. Ado jo adiak padusi ciek lai biliak nomor 5. Kan ado rumah gadang ko nan sambilan ruang. Bang ko sambilan ruang, anak sambilan lo padusi. Ya kan? Kalau kini tiok biliak dek nyo gadang kan pakai lemari, pakai tualet. Dulu ciek se lemari lua basamo se punyo. Biliak ndak ado lai. Adiak padusi ado jo ciek lai, ah, tibo di dapua. Ah, kalau lah tibo di dapua tu, bueklah rumah lai, jan mangangkang jo siko. Ah, itu. Itu. Ah, tu mangko kepala rumah tangga tu lah lamo-lamo takana dinyo mambuek rumah. Kalau ayah ambo dulu dek urang tani, Bu. Caro taninyo tu. Tapi hampun ambo jo baliau. Bajua anak bantiang ciek, anak bantiang lai tahu? Lai. Ah, babali tonggak agak duo, masuak ka dalam tabek. Kayu tu dimasuakan ka dalam tabek, tu tambah kuek. Gadang lo anak bantiang ciek lai, isuak jua, bali kasau, bali ko. Bali atok ampek-ampek alai. Ya kan? Sudah jo rumah di baliau, ukuran kamampuan baliau. Tabuek jo rumah untuak isteri baliau. Ayah mandeh ambo. Biai namonyo di kami. Ibu-ibu ba ka rang gaek padusi. Babiai? Yo. Amai, ya samo tu nyo, biai jo amai. Kini pai umrah baduo-duo, sinan nikah. Pulang sinan sabulan lah carai se. Kan banyak urang seperti itu. Ha. Karena apa? Ndak mendalami yang saya katakan tadi. Menikah, membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah, kekal untuk selamanya. Malaki angok dicabuik dek Allah. Labiah-labiah kalau anak banyak, Bu. Batingkah se awak suami isteri ko tu pisah, babayo. A bayonyo, Ustaz? Pi ambo sampailah hadis tadi lo, yo. Tangguang jawab suami, ya, lai. Ko lah tibo oto di Sicincin baru naiak. Ndak mangarati, Bu, kecek ambo tu, dak? Indak di terminal naiak, dak lah tibo di Sicincin nyo pintil tu. Ya. Ya. Ah, urang talambek tibo ko, nan den kecekan sajak cako lai tahu no. Bapak-bapak, itu bahayo no kalau awak palambek dah. Sadang ustaz dari Padang lah datang. Ya kan? Oh, jauah, ya, ya, ya. Itu kawan ayo lai. Pi lai datang juo. Lai sehat, Bu? Ah, lai. Alhamdulillah. Sehat tu nan paralu. Pitih ndak ado ditanyo urang. Ya. Ha, nan paralu sehat. Tu cocok se suami isteri. Nyo itu nan kaji awak ni mah, Bu. Sudah tu, wala tadribil wajahahu. Itu jo wirid apak-apak lah ambo sampaian tu. Kini ko apak-apak kami ka marampek se kanyo. Iya kan? Kalah tahu jo Ustaz Zul tu. Sababnyo mudo baru, urang mudo ko mudah emosi. Iya kan? Kalau nan gaek ko lah banyak panyaba. Ha. Sudah tu alai. Wala tadribil wajahahu. Kalau berang jan sampai malakekan tangan. Padusi ko lamah. Jarinyo aluih-aluih, sepatu nomor 38. Ado nomor sepatu padusi 45. Aluih. Ya, murah manangih. Murah manangih. Padusi manangih tu kadang-kadang manahan sakik ka baranak, manangih je tu. Iya kan, ciek tu ah. Nan kaduo galak talampau asik, manangih je tu. Nan katigo aia mato buayo, purak-purak rusuah. Ha. Tu, ni banyak lah macam tu. Yo, yo. Ya kan? Ha. Incek matonyo sirah dek bagisa tu nyo, tu bagi minyak angin. Ha, nyo purak-purak tu. Ha, tu nan aia mato buayo tu. Nah, tugas kami ya, Ustaz, tugas kami sebagai istri. Allah enteng na tugas istri kan. In nazara ilaiha syarrathu. Kalau nyo mamandang ka istrinyo, menyejukkan dari pandangan mata istrinya itu. Karena dia tahu sekali. Sajam istri, suaminyo ko pulang karajo, hanyo lah nyo abih badan. Gigi nan balado lah nyo gosok, badannyo nan maunjariang tu lah nyo abihan, ya kan? Itu istri nan tahu. Jadi tibo di rumah, tibo sajo di pintu, baru suami tu lah baitu. Deh, arun na ibu. Ndak mudahnyo bapindah ka nan lain. Jadi baa mambuek ati suami kito sanang. Contohno, kain, dasar kain ko kini kan banyak jua urang. Suami ibu pai dinas kalua daerah. Nampak dino urang manjua kain obral ko. Iyo kan? Ibali no 3 meter. Tibo di rumah, tiak. Ko uda balian dasar baju, jaik lah. Dicaliak dek dasar baju ko kasa, warnanyo norak. Ndak katuju dek awak tu. Tapi supayo sanang ati suami, ndeh Da, pandai bana Uda mamiliah ragi. Ndak ado tetangga di sabalah mamakai baju model ko ko doh. Lantas dijaik baju ko. Diantaan ka tukang jaik, ya kan? Diagiah poring. Ya kan? Dibawo pai baralek, dibawo pai majelis taklim, dibawo pai arisan, dibawo pai ka ladang. Ya kan? Nan kecek suami ko, sanang na ati bini den jo baju ko. Ipakai no taruih. Dalam ati awak, mangko den pakai taruih, supayo nak capek caia kain ko. Nan jaleh ati no sanang. Itu. Sudah tu alai, kama ka pai yang masih bersuami mengikuti kajian seperti ini, harus mangecek gak sepatah kato jo beliau. Da, ambo ka Masajik Raya yo, Da, kini ado pangajian. Ha? Yo? Nama nan tak balaki ka sia ka ngecek leh. Sampaikan ke suami dulu. Jangan pergi saja. Pasangan yang masih muda-muda, kalau ingin puasa Senin Kamis, setahu suami. Jadi ibu-ibu kalau ka puaso sunat, yang masih produktif, wah, nan gaek ko ndak ado lai, le sado ka mano tu. Yang masih produktif, ya kan? Itu sampaikan. Jan puaso sunat tanpa setahu, cuy, itu bana menghargai suami, Bu. Iya kan? Itu kan ka puaso sunat kecek ka inyo. Nah, rasonyo kalau tahu awak tugas masiang-masiang tu, itu insya Allah aman. Alah mancaliak puyuah, buruang puyuah. Nan ka ambo tanyoan, gadang badan no atau ketek? Panjang ikua no atau singkek? Tigo jari no atau ampek? Ha, ragu jawab. Tigo no. Tu mangko puyuah tu, kalau no ka batalua, no ndak barani mambuek sarang di batang kayu doh. Kalau inggok di batang kayu tu mancakam. Tabang manumpu. Baa jo no ka mancakam, jari no tigo no, tigo se ka muko tu ah. Nan mancakam tu ado di lakang ciek tu. Caliak lah, buruang balam gai. Atau ngkonyo dalam samak se mambuek sarang. Nah, kini batanyo lo ambo ciek lai. Baa mangko badan puyuah tu ketek, jari no tigo, ikua no singkek, ndak bisa tabang tinggi-tinggi, mambuek sarang dalam samak, a sabab no ke? Ndak tahu juo doh. Lah salamo ko iduik ndak ado nan tahu. Tapi sakali ko ibuk tarang lo di rumah tadi. Puyuah tu, Bu, ko mau bisa manangih awak. Kok manusia maniru model tu manangih awak. Puyuah ko bini no ndak tahu jo untuang doh, Bu. Baa itu, Ustaz. Lah sudah no batalua, bia tigo, bia tujuah no pai sajo. Ndak tantu di no talua ko kadingin. Talua ko harus diarami supayo jadi anak, ndak tantu di no, pai sajo. Alah mangko sajo no puyuah jantan ko di pamatang sawah. Kama lah bini den ari paujan, talua ka diarami no pai. Karano no batangguang jawab, talua tu hasil kerja sama mereka berdua, maka dia erami telur itu. Puyo jantan ko nak maram. Sambia maram tu nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini ko. Siang malam. Nan bini ko ndak pulang. Sampai talua manateh. Lah pandai anak ko tagak batanyonyo, "Pa, awak caliak buruang balam ado mama, Pa. Awak ma mama awak, Pa?" Andak ibo, ibo mandanga ratok anak puyuah tu. Ndak basuo jo biyai no. Saba sajolah nak, amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari nak. Saba sajo nak, apa ka lai. Ah, itulah kalau padusi ndak beres. Model itu. Jan ditiru ndak? Mati pajak tu ko. A kama induak puyuah tu, Ustaz? Ha, tu itulah, eh. Mancari laki lo ciek lai, yo gata, ndak ado dapek ka gata. Lah ado lakinyo, laki liak. Lah batalua lo jo laki baru tu, nyo tabang lo lai. Laki nan baru, kalau maarami talua. Beko balaki lo ciek lai, lah banyak lo talua tu, nyo pai lo lai. Jadi, Haji kok ado baladang-ladang, mansiang-siang parak, basuo di Haji puyuah batino tu, dabiah sajo lah. Nyo gilo balaki panjang. Itu sababnyo. Jadi, jan ditiru barumah tanggo sarupo puyuah. Taniayo anak awak. Kalau untuak apak-apak ko, untuak ambo, untuak baliau, untuak sudaro ambo ko, jan ditiru apak ayam. Ya. Ado laki-laki ko nan bantuak apak ayam manggareseh panjang lai. Nampak ayam batino tu, ndak nampak ayam batino, dah asa nampak. Cir. Cir. Atu dapek jaguangnyo imbauannyo. Ko kakakak, ko kakakak. Nyo mukasuiknyo ado. Nyo umpannyo jaguang. Tapi ayam jantan ko yo gagah, Bu. Bulu rambainyo nan di rusuak tu panjang. Susuah runciang. Ranggah tinggi merah tu, kukuak balenggek. Ku, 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 u, u. Ah, tapadayo ayam batino. Abagian sabadan ndak malapor ka Pak KUA tu. Mancaliak calon laki ko gagah. Kan? Adek acok batamu jo ayam jantan ko tu kalua talua lai. Ha. Lai sayangnyo ka awak, lai malaki awak maram. Sabalun ayam batino maram tu bulunyo bakilek, amo alun ado, badan barisi, bahenol, kecek urang awak. Tapi kalau lah mulai baram, badan kuruih, amo banyak, bulu tangga baun batuka. Ndak katuju dek ayam jantan. No ndak datang-datang. Ado ayam jantan nampak di ibu maanta jaguang ka bini no sadang maram dalam sangkak? Ndak ado. Nyo ndak pulang-pulang. Amo juo ayam batino ko lai saba. Iarami no talua ko sado. Ibaliak-baliak no jo muncuang no. Supayo talua ko jan dingin sabalah. Itahan no buang aia no. Tu mangko ayam maram tu turun sakali-sakali, sagadang tinju ko buang aia no. Itahan no supayo talua jan dingin. Lah manateh dari talua, tibo di lua, kalau nampak alang, alang ka manangkok, agiah tahu no anak. Cur, manyuruak anak ko dalam tomak. Tu ayam batino sajo tu. Nan jantan cako ndak ado dakek-dakek. Sampailah tumbuah bulu. Iya kan? Basoboklah suaminyo ko di balakang simpang tembok. Ya. Dah. Lah lamo nah Uda ndak pulang dah. Anak Uda lah manateh, kasanyo 20 anak Uda gagah-gagah sarupo Uda sadonyo. Ambo ndak pandandam doh, Da. Pulanglah Uda baliak. Kito carian anak ko baduo, salapiak sakatiduran awak baliak, sabanta sakalang ulu. Samo kito kakehan anak ko baduo, yo dak? Kan rancak usul bininyo tu, dak ado gai nyo mangadu ka pangadilan tu. Iyo kan? Hanyo bae se pantun rabab pasisia di ayam jantan ko. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo-manjo juo, den lah babini ciek lai. Kurang aja ayam jantan. Bia aja ayam jantan di Baso, ayam jantan di Bukittinggi, samo se parangai. Asa bininyo lah maram, nyo ilang. Ya kan? Ah, itulah kaum muslimin taratik ayam. Nah, lah buah tu? Duo kan? Ha. Kini batanyo ambo ka ibu-ibu sakali lai. Kan? Tiok rumah makan kini kan lah banyak gulai itiak lado ijau. Asalnyo di ma dulu tu? Di Koto Gadang, iyo tu. Gulai itiak Koto Gadang namonyo dulu, yo. Kini sampai ka Padang lah pandai urang buek, samo jo karupuak sanjai ko. Urang Cino lah buek karupuak sanjai. Sapanjang jalan ka Jakarta, di ma sajo urang buek karupuak sanjai. Dulu iyo karupuak sanjai, urang sanjai nan mambuek. Kini ndak lai. Iya kan? Ha. Partanyaan ambo ka ibu, ndak lo barek, ba mangko itiak ko digulai ijau? A sababnyo? Indak jo tahu doh. Pado payah na ibu bapikia, bia den se manarangan. Itiak ko kan banyak bini. Di ma tahu, Ustaz? Ambo gubalo itiak maso ketek. Jadi, kalau ado itiak batino gak 15 ikua, tu nan jantan paliang banyak duo. Ah, paliang banyak duo. Ah, kalau didanga bunyinyo, suaronyo, ma nan kareh suaro itiak jantan jo itiak batino? Kareh nan batino kan? Nan jantan ko raso ndak ka manalok doh, baitu se bunyi. Oek, oek, oek. Oek, oek, oek. Tapi tageh 12 bini. Itiak batino ko eboh kandang dinyo, labiah-labiah kalau batalua. Eboh. Sampai wak, itu keceknyo tu, ah. Ah, beko, lah sudah bini ko batalua, batanyo itiak jantan. Lah sudah batalua, Diak? Alah, Bang. Aramilah talua lai, buliah jadi anak. Rupo itiak batino ko, Bu, palawan ka laki sadonyo. Jan ditiru tu ndak. Malawan se ka laki sadonyo. Ah, katonyo, sapadiah tu ikua den maajan talua. Aden jo ang suruah maram, waang lah maram, cek. Ganti-ganti awak, cek. Cuitu itiak batino ko sadonyo. Itiak jantan ko tu ndak amuah lo maram lo. Talua banyak, nyo duo ikuanyo. Antah di ma dapek akanyo nyo, nyo sarayo ka induak ayam marami talua ko. Induak ayam ko kok bara ko lah dapek fee, ndak lo tahu ambo doh. Abah tarimo lo marami talua itiak. Ya. Lai manateh tigo pakan? Indak, limo pakan mangko manateh talua itiak ko taba. Lah kalua dari talua lamo induak ayam ko tamanuang. Bang ko tamanuang lai. Anak balain jo awak. Ah, tibo kawan no dari Muaro Paneh Solok. Wah, tamanuang kak. Dek awak cotok awak runciang, dek nyo picak. Urang Muaro Paneh kan model itu ngecek. Dicubo maaja anak ko mangakeh, tapi nyo baranang masuak aia. Lah tipih kuku mabalik di ateh pamatang. Lah modong cotok mancari makan. Nan anak indak sakampuang jo awak. Anak ka aia, awak ka darek. Itu ayam baranak itiak. Jadi salah kaprah ayam ko marami talua itiak. Lamo-lamo anak itiak tu, tu gadang, dari kaciak gadang. Nan induak itiak jo biai itiak cako jo apaknyo gaek. Karano anak ko ndak dipaliaro sajak dari talua, ndak bakatahuan no jo awak. Ah, kadang-kadang awak lah gaek tu kan rematik bagai asam urek. Kan paralu dibimbiang tu. Anak ndak amuah mambimbiang, ndak tantu di no urang gaek no tu, ndak maliaro no dulu. Ah, supayo jan mati percuma se, ah, tu mangko digulai ijau tu. Tu sabab no. Nah. Indak tu mati se no lai. Ah, didabiah urang capek. Ah, digulai ijau. Ako ingin lo awak laki-laki ko digulai ijau anak sio-sio lah. Nan ka ditiru barumah tanggo ko baa, buruang balam. Balam ibu lai paratian. Paruahnyo ko merah mah, ndak pakai lipstik itu doh. Rancak paruah tu. Balawa tu. Untuk ukuran balam rancak. Kemudian bulu kuduaknyo rintiak, panjang. Iya kan? Bulu ikuanyo sembai ka balakang. Kalau nyo bajalan rancak goyang. Nyo kan ado bajalan kadang-kadang tu ndak tabang tu. Ha. Apo mangko balam tu rancak? Sabab nyo suami isteri saiyo sakato. Kabatulan talua no duo no. Ha. Kalau maram, balam jantan tu, balam batino tu siko, nan jantan inggok siko, Bu. Nyo unian bininyo tu maram. Sabab beko nyo tasasak buang aia gitu. Atau ingin mandi lah angek badan, atau mancari makan. Dek suaminyo di lakang, nyo ndak paralu basorak-sorak. Den tasasak pipis. Babisiak sajo. Alah, pailah cek suami tu. Hanyo gantian. Nan batino tadi pai pipis, mangirai bulu, makan. Lah lapeh lo rangkik-rangkik no ko, ano lenggok siko. Suami ko maram 10 hari. Ha. Iya kan? Abih ko hari nan ka-11 suaminyo kalau ado masalah. Udah kata cik. Hanyo ganti lah di bininyo baliak. Sahari sudah tu talua manateh. Lah manateh talua, baganti-ganti no maaja makan. Ndak lansuang padi agiah no do balatuang. Ha. Nan putiah-putiah tu, ha. Talua langau tu, inggoknyo di bangkai. Ah, manateh, ah, jadi balatuang. Ah, itu nan diambiak dek balam tu, kan lunak tu. Ah, isuok no anak. Lah agak gadang jo beko baru nan kareh padi. Samo jo awak. Ibu ado magiah kalio jariang anak bayi? Ndak ado. Jan suan-sua dulu. Iya kan? Abih ko baganti-gantinyo maaja tabang. Kalau nampak di ibu balam di kampuang-kampuang kan banyak tu. Nyo luruih se kateh tu, ah. Coroket katehnyo. Atu nyo tajun lo ka bawah. Tu nyo maaja anaknyo tabang. Atu mangko anak balam tu rancak. Kenapa? Karena papa dan mamanya tidak pernah bertingkah, tidak pernah berkhianat ke rumah tangga mereka. Mereka selalu membina dengan baik. Nah, sampai niko ka anak-anak ibu nan mudo-mudo kaji awak ko. Iya kan? Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat dan diberi kita oleh Allah hidayah. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ambo pai lo ka majelis taklim musajik Garegeh lo yo. Ha, bapantun lah ambo ciek. Dima jalan ka Guguak di dakek simpang Pasang Lua. Ndak salah ambo tu doh. Dima jalan ka Guguak dakek Pasa Padang Lua. Iyo. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ambo ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.